بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد Ди тхылъым пыдощэж الإمام الطحاوي رحمه الله أهل السنة والجماعة я фӏэщхъуныгъэм акъидэм ехьэлӏауэ зэхуихьэсыжам. Иужьу зи гугъу тщӏатэр уэлийхэмрэ бегъымбархэмрэ зэрызэхущытхэр. Мыр къыхигъэщын хуей щӏэхъуатэр зэрыжытӏауэ Имам ат-Тӏэхьауи абы теухуауэ егъэлеиныгъэ ӏуэхум хэзылъхьа гуэр щыӏэщи ара. Езым я зэманым къежьауэ абы абы щыгъуэ нэхъ цӏыкӏуу къежьэри иужькӏэ нэхъ нэхъ ин хъуа, нэхъ куу хъуа а ӏуэхур. Зи гугъу ищӏыр а уэлийхэм Аллаху Тэхьэлам бегъымбархэм къабгъэдилъхьам хуэдэ зыгуэр къабгъэдилъхьа хуэдэу, уеблэмэ бегъымбархэм къабгъэдимылъхьа, къабгъэдилъхьа хуэдэу, мис ауэдэ еплъыкӏэ зиӏэ гуэрхэр щыӏэу мис ауэдэу къежьахэт. Бегъымбархэм кӏэух зэраӏэм хуэдэу уэлийхэми кӏэух яӏэн хуей. Бегъымбархэм я кӏэухыр псом нэхърэ нэхъ лъапӏэу зэрыщытым хуэдэу уэлийхэми я кӏэухыр псом нэхърэ нэхъ лъапӏэу щытын хуейщ, жаӏэу. Мис ауэдэ еплъыкӏэхэр. Япэ дыдэ ар нэхъ къыхэзыгъэщахэм ящыщщ Аль-Хьакиму ат-Тирмизи жерикӏи хьэдис щӏэныгъэлӏ. Дэ тцӏыху адрей Тирмизира, нэгъуэщӏ Тирмизи. Ауэ ар икӏи щӏэныгъэлӏщ, хьэдисым теухуауэ куэди итха, ауэ мы упщӏэм теухуауэ щыуа. Икӏи а и щыуэныгъэм къыхэкӏкӏэ псалъэмакъышхуэ, фитнэшхуэ хэхуауэ щыта, езы зыдэс щӏыпӏэм дэмысыжыфу нэгъуэщӏыпӏэ ӏэпхъуауэ щыта. Ауэ ар абы дей къыщежьэри зэрыжысӏауэ, абы ар нэгъуэщӏ хъуа, нэхъыбэ кърахыу, нэхъыбэ тращӏыхьу ауэдэу хъуа. Уеблэмэ зы щӏэныгъэлӏ зэрыжиӏауэ, а гупсысэр къэзыгъэсэбэпхэр нэхъыбэу бегъымбар зэрыщымыӏэжынур, бегъымбархэр зэриухар ящӏ, абы утепсэлъыхь хъунукъым, адэкӏэ абы хэӏэбапӏэ иӏэжми, нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ ӏуэхум къыхохьэхэ. Уэлий щыӏэ, уэлий щыӏэну, мис а уэлийхэм куэд яхузэфӏэкӏыу, куэд ябгъэдэлъу, абы ипкъ иткӏэ а диным зэран хуэхъуу куэд къыхэплъхьэфынущ жаӏэу, мис ауэдэ къыбгъэдыхьэкӏэкӏэ къыбгъэдыхьауэ жари икӏи. Дэ уэлийр зиӏысыр икӏи абы бгъэдэлъри нэгъуэщӏри ауэдэу зэпкърытхыну сыту ди пщэ дэлъ. Ди пщэ дэлъыр а мис а упщӏэр ауэдэу зэрыщымытыр. Атӏэ уэлийуэ щыӏэм нэхърэ зы бегъымбар закъуэр зэрынэхъ лъапӏэр. Мис а псалъэухар къыдгурыӏуэу щытмэ, къыдгурыӏуа Тӏэхьауи жиӏэну зыхуейри, абыкӏэ дыуха нэхъыбэ дыхуэмейуэ. Лӏыкӏуэу бегъымбару щыӏам я нэхъ лъапӏэр а Улул Азм жиӏэу цӏыхуих бегъымбарих къыхэщрэ, абыхэм я нэхъ лъапӏэр Ибрэхьимрэ Мухьэммэд алейхьимэссэлам. Аитӏум я нэхъ лъапӏэр Мухьэммэд алейхьиссэлам жиӏэу ауэдэу дэ ди фӏэщхъуныгъэм зэрыхэтыр. Абыхэм къакӏэлъыкӏуэу хэт нэхъ лъапӏэу дэ диӏэр? Сахьабэхэр, сахьабэхэм а япэ итхэр хъалифэхэм деж щыщӏидзу, мыдкӏэ жэнэткӏэ ягъэгуфӏахэр жиӏэу абыхэм я гугъу тщӏа. Мис ахэм, мис ауэдэу зэрызэкӏэлъыкӏуэр, абы зыр япэ ибгъэщ хъуну. Абы щыгъуэ ауэдэ лъэпкъ щыӏэха, мыр мыбы нэхъ лъапӏэ жаӏэу зыми зыри жиӏэха, ауэ иужькӏэ къэкӏуахэм ауэдэ гупсысэ къыщыхалъхьэм и дей, къыщыхалъхьэм дей гурыӏуэгъуэ мэхъу ахэр япэ щыӏам зэремыщхьыжри, абы зэрытекӏар икӏи. Ауэ кӏэщӏу уэлийм теухуауэ псалъэ зытӏу. Уэлий жиӏэм гъунэгъу жиӏэура? Зыпэгъунэгъур Аллаху Теалэра. Аллаху Теалэм упэгъунэгъуу щытыфын щхьа ар уи фӏэщ хъууэ щытын хуей, тхьэшынагъуэ бгъэдэлъу щытын хуей. Мис аитӏур шэртӏ, ӏэмал имыӏэу шэртӏ хэлъын хуейуэ щытхэм ящыщщ абы. Иман зыбгъэдэмылъыр уэлийуэ щытыфынукъым, тхьэшынагъэ зыхэмылъыр уэлийуэ щытыфынукъым. Атӏэ уэлийр иман зыбгъэдэлъу тхьэшынагъэ зыхэлъра. Нэхъыбэ цӏыхум бгъэдэлъыхукӏэ и уэлиигъэри нэхъ инура, нэхъыбэура. Ар езы Къурӏэн лъапӏэми къыхощ. Ауэ сыт хуэдизу цӏыхур Алыхьым пэгъунэгъуу щымытами, сыт хуэдиз ӏиман бгъэдэмылъами, а бегъымбарыгъэм нэсыфынукъым, абы щытмэ бегъымбарыгъэм и ӏуэхур нэгъуэщӏщ. Уэлийм и ӏуэхур зэрыхигъэщым дежым де Тӏэхьауи рахьимэхуллах абыхэм карамат къабгъэдэкӏхэри ди фӏэщ мэхъу жиӏа. Цӏыху пэжхэм къабгъэдэкӏауэ къытлъэӏэсари ахэр ди фӏэщ мэхъу жиӏа. Карамат жиӏэу щытмэ, гъэлъэпӏэныгъэ жиӏэура. Цӏыхур игъэлъапӏэу Аллаху Тэхьэлам къыбгъэдилъхьэ зыгуэр. Ауэ мыбдежым де къригъэкӏыр хэхауэ гъэлъэпӏэкӏэ зыгуэр. Сыт ар жыпӏэу щытмэ, къекӏуэкӏ хабзэм темыхуу муслъымэн ӏиман зыбгъэдэлъым, тхьэшынагъэ зыхэлъым Аллаху Тэхьэлам зэфӏэкӏ къыбгъэдилъхьэ, мис абы карамэкӏэ йоджэ. Дэ дызэсауэ, тщӏэуэ щытым темыхуу емыщхьу, абы икӏыу зыгуэр цӏыхум къыдэхъуу щытмэ, а къызыдэхъури ӏиман бгъэдэлъу, тхьэшынагъэ хэлъу ауэдэ цӏыхум щытмэ, абы дызэреджэр сыт? Аль-карамэ. Ауэ ар дыдэхэр мис а къекӏуэкӏ хабзэ, къэхъу мыхабзэ гуэр къызыдэхъур нэгъуэщӏ зыгуэру щытынкӏэри хъуну. Уеблэмэ ӏиман бгъэдэмылъыхыу. Тхьэшынагъэм и гугъу мыщӏыхыу ӏиман бгъэдэмылъыхыу. Сэ ӏэзэ-гъуазэхэм, нэгъуэщӏхэм, а жын, шейтӏан сытхэр зыпыщӏахэм абыхэми гъэщӏэгъуэну куэд къадэхъуу щыт. Ауэ мыбырэ абырэ дауэ дызэрыщхьэщытхынур? Зэрыщхьэщыкӏыр сыт? Къызэрытщӏэнур дауэду? Карамэрэ нэгъуэщӏ зыгуэррэ? Къызыдэхъум теухуауэра? Къызыдэхъум ӏиман бгъэдэлъу, тхьэшынагъэ хэлъу, къыдэхъур фӏым, хъерым, диным къыхуигъэсэбэпу щыту щытмэ, ар карамэра? Ар къызыдэхъур ӏэзэгъуазэ, шейтӏаным пыщӏа, жыным пыщӏа, ауэдэхэм къадэхъуу щытмэ, ари гурыӏуэгъуэ зиӏысыр иджы. Аращи, зэрызэхэбгъэкӏынур абы и лъэныкъуэкӏэ, нэгъуэщӏ жыпӏэу щытмэ, щӏэныгъэ и лъэныкъуэкӏэ ӏуэхум убгъэдыхьэн хуейуэра. Абы нэхъ ищхьэжу бегъымбархэм къадэхъур абы карамэкъым зэреджэр, атӏэ аят. Бегъымбар къэскӏэ Аллаху Тэхьэлам къызыхуигъэкӏуа лъэпкъым цӏыхухэм ар я фӏэщ хъун хуэдэу зыгуэр къыбгъэдилъхьа, зыгуэр къритащ, жери къокӏуэ хьэдисым. Ара? Зы бегъымбари щыӏакъым ауэдэ зыгуэр зыбгъэдэмылъа. Мис абы зэреджэр ая е аят. Къыдогъэзэж а уэлийхэм я дей уэлий Алыхьым фӏыуэ къилъэгъуам ӏэмал имыӏэу карамат жыхуаӏэр къыдэхъун хуейуэ щыткъым. Ауэ Алыхьым фӏыуэ къилъэгъуам караматыр къыдэхъункӏэри хъуну щхьэусыгъуэ гуэр теухуауэ. Щхьэусыгъуэ гуэр теухуауэ. Къызэрыдэхъу щӏыкӏэхэми и гугъу тщӏын иджысту. Языныкъуэ караматхэр жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм цӏыхум а езым и ӏэпкълъэпкъым хищӏыхьа и нэ, и нэ зэрилъагъу, и тхьэкӏумэ зэрызэхих, и ӏэ зэрыӏэбэ, зыгуэр къызэрищтэ нэгъуэщӏ, нэхъыбэ хузэфӏэкӏыу ауэдэу ещӏ. Ар а караматым щыщ. Псалъэм и хьэтыркӏэ, дэ дыплъэмэ, зы щӏыпӏэ нэскӏэ дынэплъысыфу щытмэ, ауэдэ цӏыхухэм нэхъ жыжьэ ялъагъуу, нэхъ жыжьэ щыӏэр ялъагъуу, мис ауэдэу Алыхь Тэхьэлам къабгъэделъхьэ. Дэ зэхэтхыр зы щӏыпӏэ нэсрэ абы къыщыувыӏэу щытмэ, ауэдэ цӏыхухэм адэкӏэ къыӏэбыкӏыжу зыгуэр щызэхахыу, мис ауэдэу къабгъэделъхьэ. Щӏэныгъэм теухуауи нэхъыбэ къызыхузэӏуих щыӏэ, Алыхь Тэхьэлам нэхъ мащӏэ къызэрит щыӏэ, ари абы зыгуэркӏэ щыщ щыӏэ. Караматхэм щыщ нэхъыбэу караматми храгъэубыдэр А къекӏуэкӏ хабзэм емыщхьу зы къару гуэр, зы зэфӏэкӏ гуэр Алыхь Тэхьэлам цӏыхум къыбгъэдилъхьэныр. Абы и щапхъэ куэд ӏей тхылъхэм ярыту урохьэлӏэ. Ауэ тхылъхэм ярыт псорикӏи уи фӏэщ хъу хъунукъым. Ара? Абы щытмэ, куэд ят мыбыхэм теухуауэ, щыӏаи, щымыӏаи, къэхъуаи, къэмыхъуаи. Аращи, щӏэныгъэлӏ нэхъ дзыхь зыхуэпщӏ хъун. Абыхэм ятхахэр нэхъ зытещӏыхьын хуейр. Нэхъ къыхэщу сахьабэхэм дей къыщебгъажьэрэ укъехыу щыту щытмэ, гъэщӏэгъуэну хьэлэмэту куэд къыздэхъуа щыӏэ. Абы иужькӏэ карамэ щыӏэкъым, хьэуэ, ар къыпщыхъурэ, къыпфӏэщӏурэ е дэ пэжу къытлъэӏэсыжакъым жыпӏэу, ар бгъэпцӏынкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Ар щыӏэщ, ар зыщӏыпӏи пхуэхьынукъым. Щыӏащ икӏи щыӏэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ сахьабэхэм дей къыщедгъажьэу щытмэ, Усейд ибн Хьудейр, радиаллаху анху, и хъыбархэм уеплъыжу щытмэ, къыхощ Къурӏэным еджэу, Къурӏэным щыщу Аль-Кахф сурэм еджэу здэщысым уафэмкӏэ пшэ къеха нэхъ гъунэгъу къэхъуа пшэм уэздыгъэ дахэхэр хэту жерикӏи, иужькӏэ алейхи сэлату уэсселам ар жриӏэжати, ар мэлэӏичхэращ жери къыжриӏауэ щыта. Нэху щыхукӏэ укъэмыувыӏэу уеджатэмэ, пщэдджыжьым цӏыхухэми ялъагъунут ар жерикӏи. Мис ар а цӏыхум а Усейд къыдэхъуахэм ящыщ. Имран ибн Хьусейн радиаллаху анху мэлэӏичхэм сэлам кърахыу щытащ жиӏэу къыхощыж. Мэлэӏичхэм сэлам кърахыу щыта, иужькӏэ уз гуэр иӏэти, а узым мис а кърагъэсыкӏыу щыӏэӏэ-тӏэ хущхъуэгъуэ гуэр. Ауэдэкӏэ зигъэхъужыну ар зрихьэлӏати, сэлам кърамыхыжу хъуащ, жерикӏи. Иужькӏэ ар къигъэнэжри, абыи къигъэзэжащ, жери мис апхуэдэу къыхощ. Абу Бэкр радиаллаху анху хьэщӏищ, щӏалищ, цӏыхуищ иригъэблэгъауэ и унэм ӏэнэм шхын къахутригъэува а фалъэм зыгуэр яшхыхукӏэ яшхам нэ нэхъыбэж къыхэхъуэжт, къихъуэжт, жерикӏи мис апхуэдэу къыхощ. Уеблэмэ Абу Бэкри и щхьэгъусэми ягъэщӏагъуэ иужькӏэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и дей яхьщ а фалъэри, куэд ӏей цӏыху къраджэри, псори я ныбэ из хъухукӏэ ишхащ арикӏи, ари къыхощыж. Амир ибн Фухейрэ, радиаллаху анху, шэхиду дунейм ехыжахэм ящыщщ. И ӏэпкълъэпкъыр ягъуэтыжауэ щыта. Ауэдэу дугьэ ищӏат, жаӏэ, си ӏэпкълъэпкъыр мыбыхэм, я Алыхь, къаӏэщӏомыгъэхьэ, жерикӏи. Сафинэ, бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам иутӏыпщыжауэ щытахэм ящыщщ. Ар зыщӏыпӏэ ягъэкӏуати, здагъэкӏуам щынэсым Аслъэн гъуэгум къыщрихьэлӏауэ щыта. Аслъэныр сыт? Нтӏэ, арати, сэ мыращ сыкъыщӏэкӏуар, сыкъэзгъэкӏуари мыращ щыжиӏэм, и гугъу къищӏакъым, жерикӏи, мис апхуэдэу къыхощ абы хуахьыр. Аль-Бара ибн Малик, радиаллаху анху, Аллахь Таалэм уэллахи мыпхуэдэу ищӏэнум, жиӏэу щытмэ, ар къэмыхъункӏэ ӏэмал иӏэтэкъым. Ауэдэ Аллахь Таалэм къритат. Тхьэ триӏуэну, тхьэ триӏуэмэ ар къыдэхъу. Ар къыдащӏэт, ящӏэт цӏыхухэм икӏи я ӏуэхур гугъу дыдэ щыхъуам и дей муслъымэнхэм Аль-Бара зыхуагъазэу щыта тхьэ ӏуэ жаӏэти. Тхьэ ӏуэ жаӏэти. Хъалид ибн Уэлид, радиаллаху анху, и хъыбарыр фощӏэ. Мы щхъухь, мы щхъухьым уемыфауэ ди фӏэщ хъунукъым уэ дин узытетыр, щыжаӏэм, ефэри и зэран къекӏауэ щытакъым, жерикӏ. И зэран къекӏауэ щытакъым. Сэгьд ибн Аби Уэкъкъас, радиаллаху анху, зи дугьэр Аллахьым къабылу зыӏиххэм ящыща сыткӏэ мылъэӏуами Аллахьым къыхуищӏу, ари а карамэм щыщщ. Умар, радиаллаху анху, теухуауэ къаӏуэтэж хъыбар гъэщӏэгъуэнхэм ящыщ зы хъутӏбэ къиту Умар здытетым къыхэкӏиикӏауэ щыта Умар нэхъ и макъыр лъагэу. Сарие жерикӏи, Сарие ар гъэзэуат гуэрым игъэкӏуауэ адэ жыжьэ гуэр щыӏэти, уа Сарие жерикӏи кӏиящ, къэгууа. Уа Сарие, бгым нэхъ пэгъунэгъу зыхуэфщӏ, жерикӏи. Иужькӏэ зэман дэкӏауэ ауэдэу ягъэкӏуа гупым зы лӏыкӏуэ къэкӏуэжати, мыпхуэдэу гъэзэуатым дыхэту макъышхуэ зэхэтхащ жерикӏи. Бгым нэхъ пэгъунэгъу зыхуэфщӏ, бгым нэхъ зыпэгъунэгъу зыхуэфщӏ. Ар щызэхэтхым пэгъунэгъу зытщӏри итӏанэ датекӏуащ жерикӏи. Датекӏуащ жери ар куэду къаӏуэтэжыр. Саид ибн Зейд, радий Аллаху анху, ари зи дуар Аллахьым ӏиххэм ящыщу щытащ, жери къыхощ, зы цӏыхубз пцӏы къытрилъхьат аби, дуа ищӏауэ щыта хуэмышэчыжу, я Аллахь, мыбы жиӏэр пцӏыуэ щыту щытмэ, и нэр къэмыплъэжу хуэщӏ, и унэми, и унэм, и хадэм щыщыр, и пщӏантӏэм щиукӏыхь, щигъэлӏэж жерикӏи, абы исраф щыщӏ жерикӏи. Абы нигъэсат апхуэдэу лъэӏунуи, апхуэдэ дыдэу и нэр фӏэкӏуэдщ, и нэр имылъагъужуи, кумб гуэрым ихуэри лӏауэ щыта а цӏыхубзыр. Ала, Аль-Ала ибн Хьэдрами, ар сахьабэхэм ящыщ. Я Алиму, я Хьэлим, я Алию, я Азим жиӏэти лъаӏуэти и дуар Алыхьым ӏихт. Мыкӏэ дыкъеӏэбыхыу щытмэ, табиинхэм я дей нэхъыбэжу ахэр щыӏэу къыщӏокӏ ауэдэ гуэрхэр. Ар сыт къызыхэкӏыр? Сахьабэхэм нэхърэ нэхъ лъапӏэура, нэхъыфӏура ахэр? Ауэдэ къадэхъуну абыхэм. Нтӏэ сыт и щхьэусыгъуэр? А? Хьэуэ жыфӏа иджы адэкӏэ щэ? А? Ахэр нэхъ хуэныкъуэт-тӏэ. Сахьабэхэм нэхърэ ахэр нэхъ хуэныкъуэт ауэдэ ӏуэхухэм. Абы къикӏыращи, ауэдэ цӏыхум къыдэхъуу щыщымэ, нэхъыфӏу араӏым. Атӏэ щхьэусыгъуэ гуэркӏэ къыдэхъункӏэри хъуну. Мис ауэдэу зи хъыбар, хъыбар куэд зиӏэм ящыщщ Абу Муслим Аль-Хауалани, рахьимахуллах. Ар абы и зэманым сыбегъымбарщ жиӏэу Аль-Асвад Аль-Анас жери зыгуэр къежьауэ щыта, къэунэхуауэ щыта. Мис абы къыӏэщӏыхьэри, сэ дин сызытетым къытехьэ щыжиӏэм, идаӏым. Сэ Алыхьым срилӏыкӏуэщ, жиӏати, зэхэсхкъым, жиӏащ Аль-Асвад. Абу Муслим. Мухьэммэдыр Алыхьым и лӏыкӏуэщ, жиӏати, мис ар зэхызох, жиӏащ. Абы иужькӏэ мафӏэ, мафӏэ ящӏри, мафӏэшхуэ ящӏри абы хадзащ, жерикӏи. Ауэ абы къелащ, жери къыхощ, зэран къемыкӏыу. Иужькӏэ Мадинэ къэкӏуат а Абу Муслимри, Абу Бэкррэ Умэррэ я зэхуакум дагъэтӏысхьэри Умэр Ибрэхьим алейхьиссэлам Алыхьым кърита фӏыгъуэм хуэдэ ди уммэтми, Мухьэммэд и уммэтми ауэдэ фӏыгъуэ зэрата къызэрыхэкӏар, ар сэ Алыхьым зэрызигъэлъэгъуар ауэдэ цӏыхур абы фӏыщӏэ хузощӏ, жерикӏи, мис ауэдэу къыхощ. Зы цӏыхубз, аргуэру цӏыхубзхэр къыхощ. И ӏуэхум къыхэӏэбэ, и унагъуэ ӏуэхум къыхэӏэбэри, и унагъуэр икъутауэ щыта. И щхьэгъусэ къемыдэӏуэжу, и щхьэгъусэм пцӏы къыдилъхьэ я зэхуакуми, я унагъуэр зэтрикъутауэ щытати, мис абы щыгъуэ дугьэ ищӏри, абы и кӏэухыр ӏей хъуащ жерикӏи къыхощ ар зэрыхъуа щӏыкӏэри. Амир ибн Абди Къейс, мис мы нэхъ фигу ирихьыну къыщӏэкӏын, улахуэ щыӏэт абы я зэманым улахуэ къратуи, улахуэ къратар къищтэти къыщыкӏуэжкӏэ иугуэшт, сэдэкъэуэ зыгуэр ирихьэлӏэу щытмэ иугуэшт, зи щымысхьу. Къэсыжти, а кърата дыдэр и жыпым илъу къэсыжт. Зимыхъуэжауэ. Мис ар дэ Алыхьым къыбгъэдилъхьахэм ящыщщ. Ар дыдэм и хъыбархэм ящыщщ мис ауэдэу Аслъэн кърихьэлӏати, Аслъэным и пщэм дэувэри, уэ Алыхьым къигъэщӏа хьэхэм уащыщ зыуэращ жиӏа. Мыдрей хьэхэм уарещхь. Алыхьым нэмыщӏ нэгъуэщӏми нэгъуэщӏ зыгуэрым сыщышынэну соукӏытэ, жиӏащ, текӏ мы гъуэгум, жерикӏи, тригъэкӏри муслъымэнхэр блэкӏащ. Шейтӏаныр нэмэзым сыщытетым де зэран къысхуэмыхъуну я Алыхь схуэщӏ, жери лъэӏуауэ щыта. Икӏи къыхуищӏащ, жери къыхощ. Аль-Хьэсэн аль-Басри, ари табиинхэм ящыщщ, Аль-Хьэджадж иджыри яужь къихьауэ щытат абы и унэм хэрэ къыщӏыхьащ, щӏэсу, ауэ яхуэмылъагъуу. Саид ибн Мусэйиб рахьимахуллахьыр Мадинэ къалэм и щӏэныгъэлӏ лӏышхуэхэм ящыщ, табиинхэм ящыщ. Абы и зэманым а фитнэ къыщыхъуам щыгъуэ мэжджытым, Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам и мэжджытым нэмэз щамыщӏыжу мис ауэдэу хъуауэ щыта, азэн къыщымыджэжу хъуауэ щыта, ауэдизкӏэ фитнэшхуэ къекӏуэкӏти. Мис абы щыгъуэ Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам и кхъащхьэм и дей и мащэмкӏэ азэн макъ къыщӏэӏукӏыу зэхэсхт, жери къыхощыр. Зыри щымыӏэу нэгъуэщӏ макъ абы фӏэкӏа. Мутӏэрриф ибн Абдуллах ибн Шихъир пщӏэжрэ? Абыи ауэдэ хъыбар куэд иӏэ. Аль-Ахнаф ибн Къейс дунейм щехыжам щӏэзылъхьэхэм ящыщ зы щхьэщыхьат мащащхьэми, и пыӏэр щхьэрыхущ абыжми, мащэм ихуа. Мащэм здихуам еха мор, къищтэжыну здехам, а хьэдисым къызэрыхэщым ещхьу, муслъымэн цӏыхум и мащэр и нэ здэплъэм нэсыхукӏэ хуит хуещӏ жыхуиӏам, мис ауэдэу слъэгъуа еха и мащэр, и мащэ кӏуэцӏыр, жерикӏи мис ауэдэу къыдэкӏуеижа. Абдул-Уахид ибн Зейд и ныкъуэр, и ӏэпкълъэпкъым и ныкъуэр къыдэмыбзыжу иубыдауэ мис ауэдэу щытт. Ауэ мы зымкӏэ Алыхьым елъэӏуащ, я Алыхь, андез къыщыщтэнум и дей, а андез къызэрысщтэ пкъыгъуэхэр лажьэу схуэщӏ, жери. Андез щтэгъуэм дей къиутӏыпщыжт, иужькӏэ иубыдыжт, жери. Мис ауэдэу хъыбар къэгупсысауэ щымыту, Шыпсу щымыту мис ауэдэу цӏыху куэдым къаӏуэтэжу, цӏыхухэм далъэгъуауэ мис ауэдэхэр щыӏэщ. Абы иужькӏэ ахэр щыӏэкъым, пхужыӏэнукъым, ар щыӏа иджыри щыӏэщ. Уеблэмэ цӏыху цӏыхум езым ауэдэ зыгуэрхэри здилъэгъужауэ фыдгъэпсалъэм иджысту куэд къыджефынкӏэри хъуну. Ауэ зэрыжытӏауэ, мыткӏи мис а ӏэзэгъуазэхэм, жын шейтӏан зыпыщӏахэм, пэшэгъу зиӏэхэр, абыхэми гъэщӏэгъуэн куэд къадохъу, ара? Ауэ абыхэм къадэхъур зытещӏыхьар шейтӏаным и ӏуэхура, шейтӏаныр арэзы щӏынра, мы дунейр зыхэтхъуэнра, мы дунейм ӏейр, мыхъумыщӏэр нэхъыбэ щыщӏынра, мыдрейхэм я ӏуэхур зытещӏыхьар Алыхьыр арэзы щӏынра, и диныр гъэкӏуэтэнра, и диным теухуауэ нэхъыфӏ, нэхъ тынш я ӏуэхур щӏынра. Къинэмыщӏауэ, мис а ӏэзэгъуазэ сытхэм къадэхъу, мис ауэдэ гуэр къадэхъуу щыщытым икӏи ар къызыхэкӏыр Аллахь Тэхьэлэ ягу къызэрымыкӏыххэра, Аллахь Тэхьэлэм нэхъ пэжыжьэу зэрыщытхэра, мыдрейр къызыхэкӏыр Аллахь Тэхьэлэ нэхъыбэрэ абы и цӏэ зэрыжаӏэра, абы теухуауэ тхьэшынагъэ зэрахэлъыра. Цӏыхум а жытӏахэм ящыщ зыгуэр къыбгъэдэкӏыу щытмэ, абы къикӏкъым ар занщӏэу псом нэхърэ нэхъыфӏу, нэхъ лъапӏэу. Атӏэ, уеблэмэ, и ӏиманыр нэгъэсауэ зэрыщымытым къыхэкӏкӏэ, нэхъ игъэгушхуэну, нэхъ гъунэгъу къыхуищӏыну диным Аллахь Тэхьэлам цӏыхум зыгуэр къыбгъэдилъхьэнкӏэри хъуну. Абы къикӏращи, абы нэхъыфӏыж щыӏэра, абы хуэмыныкъуэу, абы хуэмеихыу. Мобы и ӏиманыр ехуэхуащи, а и ӏиманыр къэзыӏэтыжын гуэр Алыхьым къритура. Икӏи зэрыжытӏауэ, сахьабэхэм и дей щынэхъ мащӏэу щыта, табиинхэм дей нэхъыбэ ар щыхъуа. Мыткӏи имамышхуэхэм дей укъакӏуэу щытмэ, имам Абу Хьэнифэ, Малик, Шафий, Ахьмэд я хъыбархэм мащӏэ дыдэ узрихьэлӏэнур а иджысту жытӏахэм теухуауэ. Къызыхэкӏыр абы хуэныкъуэхэтэкъым ахэр. Сахьабэхэм я зэманым дей къыщебгъажьэрэ укъехыу щыщытмэ, емыщхьу, къекӏуэкӏым емыщхьу къэхъу жыхуиӏэхэр зэгъэндзэкӏауэ мыдрей мыхъумыщӏэхэм яхуэхьауэ къапщту щытмэ, абдеи ущрихьэлӏэну гъэщӏэгъуэн куэд. Псалъэм и хьэтыркӏэ Ибн Сайяд жерикӏи ар Дэджджалым ирагъэщхьу щыта. Зэхэфха абы и хъыбар Дэджджалым ирагъэщхьу щыта, мис абы гъэщӏэгъуэн куэд жиӏэу щыта езы бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам игъэщӏагъуэу. Мыдрей ӏэзэгъуазэхэм къэхъуну къэщӏэным теухуауэ жаӏэхэм теухуауэ. Ар къыхощ хьэдисхэм къызэрыхъури къызыхахыр икӏи Аллахь Тэхьэлам унафэ гуэр ищӏа иужькӏэ а унафэр мэлэӏичхэм я дей къызэригъэсыр, ар зэӏэпахыурэ къызэрырахьэхыр, къыщрахьэхкӏэ шейтӏанхэм абы щыщ зыгуэр къыхахыну яужь зэритхэр, а къыхахам езыхэм я псалъэ куэд зэрыхалъхьэжыр. Мис абы ипкъ иткӏэ къэхъунум щыщ зыгуэр къызэращӏэр. Мис ари тщӏэнухэм ящыщщ. Аль-Асуад Анаси а сыбегъымбарщ жиӏэу къэунэхуауэ щыта, мис абы шейтӏанхэр и пэшэгъуу зэрыщытар къыхагъэщ. Уеблэмэ муслъымэнхэр абы и деж щыкӏуам щыгъуэ сыт ящӏэнуми, сыт жаӏэми лъагъэӏэсыжу щыта. Муслъымэнхэм жаӏэр мыбы лъагъэӏэсыжу щыта. Мыбы дауэ гъунэгъу зэрыхуэтщӏынур, мыбы дауэ ди ӏэ зэрыхунэсынур жаӏэу мис апхуэдэу гуитӏщхьитӏ ищӏауэ щыта муслъымэнхэр. Иужькӏэ езы дыдэм и щхьэгъусэ къыгурыӏуат моуэ зэрынапэншэр мо Аль-Асуэдри, абы и гъуэгукӏэ и кӏэухыр къыхуэкӏуауэ щыта. Аль-Харис ад-Димэшкъи жерикӏи Шам лъэныкъуэмкӏэ апхуэдэу зыгуэр щыӏа, сыбегъымбарщ жиӏэу къэунэхуауэ. Мис абыи гъэщӏэгъуэн куэд къыдэхъуу щытауэ къаӏуэтэж уеблэмэ. Къэбубыдрэ зыгуэр епхьэлӏэу щытми, зыгуэр зыгуэркӏэ уеуэу щытми икӏи и ӏэпкълъэпкъым хэмыхьэу щытащ жаӏэ. Иужькӏэ бисмиллах жаӏэри, Итӏанэ еӏусри, итӏанэ лъэӏэсащ, итӏанэ хыхьащ арикӏи, ауэдэу къыхощ. Ар зэщхьыр Абу Хурейрэ къиӏуэтэжа хьэдисыр. Шейтӏаныр къакӏуэрэ иубыдрэ иутӏыпщыжрэ жиӏэу къыхэща. Иужьым сэ зыгуэр бжесӏэнущи, ар зэгъащӏи нэху щыхукӏэ шейтӏаныр къыббгъэдыхьэнукъым, жерикӏ. Къыжриӏа сыт? Аят аль-Курсийр къыжриӏа. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам а пцӏыупсым нобэ пэж къыбжиӏащ, жиӏа. Аращи, Аллахь Тэхьэлам и цӏэр ӏуэхум хыхьэмэ, нэгъуэщӏ мэхъу ӏуэхур. Мис ауэдурэ, дэ мыӏейуэ зедгъэшэхынуми, зедгъэхьэхынуи зыхуей, мыбы мыхьэр фӏэфӏ цӏыхум, хуэдэхэм едэӏуэну. Ауэ мыхьэр лъабжьэ тщӏын ща, мыхьэр ди псалъэм куэдри къыщӏыхэщын ща, мыхьэр зэзэмызэххэ къыщезэгъым дей, къызыгурыӏуэнум и дей утепсэлъыхьын хуейуэра мыуэдэ ӏуэхухэм. Армырамэ, ди диныр Ди диныр шыпсэкӏэ зэхэлъ хуэдэу, ди диныр мис ауэдэу хъыбар гуэрхэмкӏэ зэхэлъ хуэдэу, ауэдэу къагурыдгъэӏуэнкӏэри хъуну цӏыхухэм. Аращи, мыбы хуэсакъын хуей, ауэ зиӏысыр тщӏэн щхьа, лъабжьэ зэриӏэр тщӏэн щхьэ къыхэдгъэщауэра дэ зэрыжытӏауэ мыбы дыхуэныкъуэкъым. Дэ ди диныр абы и тещӏыхьакъым. Атӏэ зытещӏыхьар щӏэныгъэрэ Къурӏэным, суннэм къыхэхара. Цӏыху щыӏэт, абыхэм я нэ ӏейуэ къыхуикӏыу. Зыгуэр къыдэмыхъуу щыщытмэ, а къыздэхъуахэм я хъыбар зэхихыу щытмэ, тӏэ сэ ауэдэ къыздэмыхъурэ, сэ ауэдэ Алыхьым къызимытрэ жиӏэу и гурэ и щхьэ зэбгъэжу. Ар тэмэм. Абы хущӏэкъун хуей, абы уи нэ къыхуикӏын хуей. Хуейкъым. Ауэдэу ущыту щытмэ, уэ ауэдэ ӏуэхур диныр къэбгъэсэбэпыну ухуей хуэдэ мэхъу зыгуэркӏэ. Атӏэ узыхуейр сыт? Узыхуейр а диным езым къыщыкӏуар пхэлъу щыщытмэ, а уи нэмэзыр пщӏымэ, уи фардхэм ухуэсакъымэ, хьэрэмхэм зыщыпхъумэу щытмэ, уэ Алыхь Тэхьэлэр къыпхуэупсауэра а карамэмкӏэ. Мис ар къыббгъэдилъхьауэ щыту щытмэ, а карамэту щыӏэм я нэхъ лъапӏэр къуитауэра. Мис ар зыхэпщӏэжын хуей. Аращи, ауэдэ зыгуэр къыбдэхъуу щытмэ, хъарзынэ, къыбдэмыхъуми, хъарзынэ. Уеблэмэ тӏууэ хъарзынэу щытынкӏэрэ хъуну. Абы щытмэ, ауэдэ цӏыхум къыдэхъуу щытмэ, сыт къыщыщӏынкӏэрэ хъуну? Зыкъыфӏэщӏыжынкӏэрэ хъуну, зыгуэру зыкъыщыхъужынкӏэрэ хъуну. Икӏи хъункӏэраӏым, атӏэ къэхъуауэ щытщ, ауэдэу икӏи къохъу куэдыр аращи, абы уи нэ къыщӏыхуикӏын щыӏэкъым. Уи нэ къыхуимыкӏыу зыгуэр къэхъуамэ, Алыхьым фӏыщӏэ хуэщӏ. Къызыбгъэдэкӏари Алыхь Тэхьэлэрауэ зэрыщытыр, къыщӏыбгъэдэкӏари езым нэхъ гъунэгъу зэрихуэпщӏыну, зыкъыпфӏэмыщӏыжыну ауэдэ ӏуэхум зэрыхэлъыр зыщумыгъэгъупщэ. Ара, мыдкӏэ зэрыжысӏауэ, цӏыху щыӏэ, мис ауэдэу къекӏуэкӏ хабзэм темыхуу зыгуэрым зыгуэр къыдэхъуащ жыпӏэу щытмэ, и фӏэщ мыхъуну. Мис а и акъылкӏэ псори зригъэзэхуэну хуейуэ щыт цӏыху лӏэужьыгъуэ щыӏэ. Акъылым къезэгъкъым ар, хьэуэ ар къэхъуфынукъым, хьэуэ ар щыӏэфынукъым, жаӏэу. Абыхэм я япэу лъэбакъуэ, япэ лъэбакъуэхэр зычар абыхэм я пашэхэр аль-Муӏтэзилэ жыхуаӏэхэра. Мис ахэм я гугъу тщӏын Алыхьым жиӏэу щытмэ, ди дерс къакӏуэм. Нобэ абыкӏэ ирикъун зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.